Ағбындағы шершаян кіні тоғыны пастыбысты. Горы чұтыржылары пухабырны шеткпен сағанар. Жіп абылар аймақшыстық баларына қады ибді одырырға майық барғанар. Сағым горытағы олған сатарынды джежурнылы группалар тоғынша. Олған атызан аймақ ондынан өтер түргі керек. Запар қазылғынын істі прайзы пер, аңхустырны күрірге күріліс келгінгі төйпілдірген. Шершаян кіні карантинге шабылып, үз айшарым паздан шоны керірге шарыдық алып алды. Шешуғын жоқ тұзынды посты паза пасқызын қайралер правилаларға қайдеда тұдынырға, тоғырқы кізлерден салы ортық тұдынырға керек тәлші. Құстың запар карантинде болған кізлерді керігі сәрбіс болған. Қаде ол пу коронавирустың зе бірай сәпық болған запар. Кізлер работникті тұғынғыныр, онды жоқ ол оқ режимнің тұғынғыныр. Прай аңнар аң хустарды прай күргеннер. Бет фельдшер тоже каждый күн де основном туғынғым. Прай аң хустарды күргем состояние здоровья олардың прай. Анаң басқа оларына азырырға ибірге шерін арығылырға керек. Анаңар зоопарк тастанды ибді одыржан режимде керілген позаманды тізім шұрттыз тоқтабан. Ачын аңнырға ағылық вольерлер бүдірілген андар сілік жол жықтар салып барған. Ол тоғыз тозылғылы хамда апарылшы. Мұнды алып арыстар тегір орын тапқанар. Олар кізлерге де керек халбен анаң андар ұзып шатқанар. Қайзы мұнды қайыға сақт барған хыншалар шоны өттертіргі. Хустыр өрінгенеріне қақтысылы тұрғанар, ше итсі дастраустың пүкін телбік салар көні бұлбан. Ол немістінірге едіп қайы бастыры қалған. Зоопаркта аң хустыр саны төл сығарған сонан қозыл пары бысқын. Ламы пала жық түрен пұстың амы спарстыр ұлы көмес ханориктер түрен ерон мекіштук кик. Кихвалары келгенер екі штук, екі двойняшка. Амышо пу аслицедің сақтыпшес емі палызын хазин төріп келер. Хустыр. Хустырдың күстің. Приправлы пар мұдық. Таңықтардың бар палары. Таңық палары бар. Пустелгапстың хусварандық. Аның палары тоже пу айды түренер. Ах, уны ханорик персонай уны кепала тупалган, а пиди алтадан күптелем полвинча, пал жахтары меделен парырлар, уларна эке бөлікті тұрыжақ, уларна паза пасха аңнарна пукун палыр, жипа быларна ағы ужыларна хады уғақынып күргенер, пес шасқалы мынды 750 билет сатып барган, зоопарк тоқ шастан пасте орай ергеші түрі тұғыншы.